Nagpalagi pa ni Dr. Mary Don Rosario Buscado, Chief of Pediatrics iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, nga gananad itaap pa nagtutuduga po iti agtao da sakit at dengue ng runa kadagiti ubing kuna ti Dr. Abasar ti datos ti Grasma. Ket nakailistada ni iti inamapulo ket may sa kaso iti dengue. Ti dengue ket may nga sakit gapot ti dengue virus nga maala tayo ti kagat ti lamok. Kay jay lamok specifically tinaga na Aedes aegypti. So maala tayo lang jay dengue no di jay nga lamok mangkagat ti tao nga ada dengue na. So di jay no kalamokan ada dengue jay baginan. And then no kumagat ulit ti tao nga awan dengue na. So maala na no ka jay dengue. And then ti common nga sintomas ti dengue sir, syempre lagnat. Usually tuloy-tuloy nga lagnat for 3 to 5 days. Tapos sumaron no nasakit ti bagi. And then agsarasarwa. Tapos nasakit ti buksit. Hanunay makapangan. Kandi iti daduma ada pantal-pantal wano rashes da. Mangnamnama iti doktora ang makikooperar kuma dagiti naganaka dagiti ubing tapno iti kasta ket maliklikan iti sakit a dengue. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.